secara organisasi Horas Keraginan, ra punguan on punguanta do sude on. Ndang punguan ni pengurus. Molo adong na masa ulaon las ni roha, dok ni roha angka na marsahit, hita sude nang punguan Horas Keraginan, inna rohanami. Ria ma hita mandalanhon punguan on asa lam tu majuna. Ala hubereng nangkaning susunan kepengurusan na ibaen ni ketua, adong sahat tu seksi adat, seksi rohani, humas dan untuk penghubung-hubung sesama hita ruas, ra lam tu majuna ma hita. Alana hita hubereng di Keradenan nga beranjak lam tu lanjut usia. Sesuai dengan temanta nangkaning. Karena itu, sempurnakanlah sukacitamu dengan ini, hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Berarti hita satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Molo ala hami pengurus do satu jiwa dohot satu tujuan, lagu dia do punguanta on. Unang holan tema on tabege saudari marsogot lupa. Ingkon boi do tioponta tema on. Alana na masa saleleng on di punguanta Horas, laho mangapuli tu jabu ni si A tolu halak, laho mambereng na marsahit dua halak. Alai tabaen ma tema on di taon 2006 on. Satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Tu dia tujuan ni punguanta on? Berarti ingkon lam maju do punguanta on. Dukung hamu, marsidukungan hita. I ma hatangku, atik boha na adong na so, minta maaf parjolo, i do arti ni tema punguan on. Alana hita nga lam matua. Sebenarna, aha ma dohonon ate, termasuk ma sada ra iba dohot kaka si Sudung, si Malau, si Boro, si Morakir di hutanta Keradenan. Alai tabaen ma satu jiwa, satu tujuan, satu kasih hita sude nang punguan Horas Keradenan. Amin. Asa boi bangkit punguanta on. Mauliate, hupasahat ma tu ketua, mauliate. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Ala nunga simpul mardalan acaranta, mardalan dongan tu denggan, hombar tu lomo roha ni Tuhanta. Jadi hami atas nama BPH dohot panitia mandok mauliate godang ma tu hita saluhutna. Angka partisipasi dohot angka holong na pinasahatmuna i, sai anggiat ma i marlipat ganda, gabe boi pabalgahon punguanta on tu joloan ni ari on. Suang songon i ma di hita punguan. Asa dapot ma songon hata ni natuatua na mandok, eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do na martua, luhut ma hita diparorot. Lipat tingko hujur ma di topi ni tapian. Tu dia pe antong hita mangalangka, punguan parsahutan Horas Keradenan, tusi ma hita dapotan pansamotan. Sahat ma solu, sahat ma di uakolena. Nunga sahat taulahon pesta bona taon parsahutan Horas Keradenan on. Sahat ma hita leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. I ma hata na boi hupasahat hami, mauliate ma di hita saluhutna, boti ma.